Azul, azul fell-awen, ɛeslama-nwen diɣ ass-a ɣur-i. Ass-agi xedmeɣ-d kuka s la façon nniḍen. Walit amek tfeuilleté, ur neḥwaǧ la margarine, le feuilletage ur neḥwaǧ. Dagi acu ḥwaǧeɣ? Ḥwaǧeɣ lkas uyefki tiède, nnefs n lkas n zzit, tamellalt, nnefs n tɣenǧawt n sskeṛ, ciṭiṭuḥ n lemleḥ. Dagini ad s-bduɣ la farine, la farine zgiɣ qqareɣ-awen, ur zmireɣ ara ad wen-d-iniɣ acḥal. Ad s-rnuɣ tapakit n la levure chimique, 10 grammes n la levure chimique. Dagini ad s-rnuɣ lfarina ciṭuḥ ciṭuḥ, alamma teṭṭef-iyi la pâte, alamma walit amek ara d-teffeɣ. Ur ilaq ara ad tili teqquret, ur ilaq ara ad tili d taleqqaqt mliḥ. Dagini uɣaleɣ ad d-ddmeɣ snat tɣenǧawin n la margarine, ad tent-id-ssefsiɣ. Mi d-iḥḍer fsint-d, ad s-rnuɣ snat tɣenǧawin n zzit. Imir ad t-mélangiɣ yerkulli, ad t-sxelḍeɣ. Dagini la pâte-nni ǧǧiɣ-tt ters-iyi ciṭiṭuḥ kan akka. Ad tt-xedmeɣ ɣef rebɛa. Ad tt-xedmeɣ, ilaq ad tt-negzem ɣef rebɛa. Tura twalim ayɣer ad tt-negzem ɣef rebɛa. Dagini ad d-ddmeɣ yiwet. Ad tt-xedmeɣ, ad tt-mesleɣ yakk akka. Walit amek i tt-mesleɣ. Ad d-rnuɣ tis snat, ad tt-mesleɣ. Après ad d-ddmeɣ le mélange-nni n la margarine, ad s-t-id-ṭaliɣ akk i yiwet, ad rnuɣ yiwet-nni mesleɣ akkenni, tafta. Après diɣen takit ad d-ddmeɣ toujours le mélange-nni, ad s-xedmeɣ yakk. Ayɣer i s-xedmeɣ akkagi? Bac akkenni ad ɣ-tfeuilleté. Voilà, chaque fois mi ara tt-id-neɣleq akkagi, ilaq ad s-nexdem, ad d-ddmeɣ tapuciḍt, tipuciḍin-nni kan deg wacu d-nettaɣ timellalin, akkagi s-neqqar, ad tent-rreɣ daxel, kif kif diɣen takit snat-nni d-yeggran diɣen takit, c'est la même façon i s-xedmeɣ i tmezwarut-nni, ara s-xedmeɣ i tagini, akka la tettwalim, yeɛni di la vidéo. Imir-nni, amek ara sent-xedmeɣ? Ad tent-rreɣ s afrijidir, ad tent-rreɣ s afrijidir, meqqar, meqqar, nnefṣ n ssaɛa yelhan, ccɣel ad ɣ-rsent, ad ɣ-rsent bien, dagi rsent-iyi, walit, ccɣel mi ara rsent akkenni, la margarine-nni teṭṭef daxel, ccɣel tuɣal, twalam nessefsi-tt-id, ad tuɣal ad teṭṭef iman-is, dagini ad tt-iṭaliɣ. Ha. Dagi ɛawnet-tt ciṭuḥ, ma yella tetteffeɣ-awen-d akkagi, ɛawnet-tt kan s ifettasen-nwen. Dagi ad d-ddmem aplaṭu, walit amek qaseɣ aplaṭu bac akken ma ad tt-iṭaliɣ akkenni, ur txeddmet ara d tazurant, ur txeddmet ara d tarqiqt. Twalam-iyi-d amek i tt-mesleɣ kan. Dagini ad qeɛdeɣ yakk, dagini xedmeɣ-as imir-nni la sauce tomate. La sauce tomate, yuɣ lḥal partagiɣ-d la vidéo qbel la vidéo-yagini, partagiɣ-d la vidéo anda d-xedmeɣ la sauce tomate-agini. Ur wen-yenni ara Rebbi ad tt-id-taɣem, teshel maḍi bac akkenni ad tt-txedmem. Dagini ad d-uɣaleɣ ar wis sin-nni xedmeɣ akkenni. Ad t-iṭaliɣ akk diɣen takit, ad t-mesleɣ yerkulli, ad s-t-serseɣ sufella, ad s-t-serseɣ sufella, voilà, akka la tettwalim. Dagini, yeɛni, après la pâte, isem-is, winna sufella, ccɣel ur t-ḍliqeɣ ara mliḥ, mliḥ, ccɣel après yuɣal-iyi-d ciṭuḥ, teffeɣ-d akk ṭumaṭic, mais mi ara yili tewwa akkenni, ur d-yettbini ara yerkulli ccɣel ad teww ṭumaṭic-nni, la sauce-nni, ma nniɣ-awen tetteffeɣ-d d ttewḥid, tetteffeɣ-d d ttewḥid. Dagini, akka la tettwalim, gezmeɣ-tt, ur ken-ɛniɣ s unegzum. Ur tt-ssawaḍet ara d akessar. Tura ur tt-ssawaḍet ara d akessar, c'est juste gezmet-as kan la couche-nni akkagi n sufella, ccɣel ur tt-ssawaḍet ara akken d akessar. Mačči la couche-nni n sufella, isem-is, win akken n sufella, dagini imir ṭṭfeɣ awraɣ n tmellalt, rniɣ-as ayefki, xedmeɣ-t yerkulli, rriɣ-tt ar lfur, tewwa-d s leɛqel-is, dagi akken kan ara tt-id-kkseɣ, xedmeɣ-as zzit uzemmur, bac akken ad tettbriyi, walit amek i d-teffeɣ. D ttewḥid. Ihi, tanemmirt-nwen.